สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับวันนี้พี่เล็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เราเล่นตัวเนื้อเรื่องของอีเวนต์นะครับประจำแพทนี้ที่เป็นเกาะไปแล้วนี่เล่นไปแล้วนะครับจนจบถึงโมนานะครับก็ยังน่าสนใจว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรต่อไหมนะเพราะว่าเห็นเวนติไปยืนอยู่ที่เกาะนะครับเดี๋ยวเราจะแอบแวบไปดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราตั้งใจจะมาเล่นเควสตำนานของคาซึฮะนะครับที่พี่เดียยังไม่ได้เล่นเลยอันนี้นี่เนื้อหาใหม่นะครับคือเควสตำนานคาซึฮะบทแห่งเมเปิล4ชาติฉากที่1ซึ่งเราจะทราบกันว่ามันจะมีอาวุธใหม่นะครับดาบแดงสุดเท่อันนั้นเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยก็อยากรู้มากเลยว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับของมันจะอะไรยังไงนะเห็นหลายคนทำกันมาแล้วนะของพี่เดียยังไม่ได้ทำเลยนะนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่ายังทันแล้วเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปเล่นอีเวนต์อันนี้ต่อนะครับที่เราเรียกกันว่าอีเวนต์สกินดีลุกนะมันมาพร้อมกับสกิน5ดาวอันแรกของเกมก็คือสกินดีลุกนะครับซึ่งพี่เดชก็ซื้อไปตั้งแต่วันแรกที่แพทเข้าแล้วแต่ตัวกิจกรรมตัวนี้เขาชื่อว่าสงครามที่แฝงเร้นนะครับก็มีพรีโมเจมมีอะไรแจกก็น่าจะมีเนื้อเรื่องที่ดูสอดคล้องกับตัวสกินด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะก็ต้องไปลองดูกันก่อนอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำส่วนการเก็บเปลือกหอยหรือเควสจุกจิกเคลียร์ด่านอะไรเงี้ยพี่เด็กก็จะไปทำนอกเวลาเอาเรามาทำส่วนที่เป็นคอนเทนต์ที่น่าจะเก็บไว้กันดีกว่านะครับแล้วก็พี่เด็กยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็คืออันนี้นะครับนี่อันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูเกาะแล้วก็มาอันนี้แล้วก็มาอันนี้นะครับประมาณนี้โอเคนะครับก็พี่เด็กก็ไม่ได้ไปดูเฉลยดูสปอยมาก่อนนะรู้นิดหน่อยแต่ไม่รู้เยอะนะครับก็อยากจะมาตื่นเต้นสนุกสนานกับเนื้อเรื่องด้วยตัวเองในการเล่นของเราแต่ว่าเรซินไม่เต็มนะครับขอเคลียร์สำรวจนิดนึงแล้วกันนะขอเคลียร์สำรวจหน่อยแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันบอสรายสัปดาห์อะไรก็ตีไปแล้วนะครับสำหรับไอดีหลักอุ้ยยัง15 นาทีรับแรกโอเคไปเราไปดูเกาะกันก่อนครับคือก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังทำเนื้อเรื่องของเกาะยังไม่ครบนะครับพี่เดชจะสังเกตเห็นนั่นไงเวนติไปเราขึ้นไปดูกันดีกว่าเวนติไปทำอะไรตรงนั้นน่ะเห็นไหมจริงๆเวนติอยู่ที่เกาะด้วยนะครับแอบสงสัยล่าสุดเวนติว้าไปเกาะเอาแล้วทำไมอยู่นี่ล่ะตกลงเวนติอยู่2 ที่เหรอสงสัยจังขึ้นไปดูกันดีกว่าครับว่าเวนติไปทำอะไรอยู่ซะสูงนะพี่เดชยังไม่เคยขึ้นมาคุยเลยนะเนี่ยดูสิให้คุยได้ด้วยอ้าวฮัตชิวใส่เราซะละสวัสดีน้องเรด้วยนะครับอ๋อเวนตีบอกว่าเข้าใกล้แมวไม่ได้เลยจริงๆฉันลอยบนหลังคาแล้วกันหนีแมวมาอยู่บนหลังคานี่เองนะครับก็คือแมวเนี่ยมันมาจากเนื้อเรื่องที่ว่าเวนติไม่ไปเที่ยวเกาะกับเราเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไปรับงานเล่นดนตรีที่ร้านของเดียวน่ามั้งถ้าพี่เดชจำไม่ผิดซึ่งมีแมวเยอะแยะเลยนะครับเวนติก็แบบเพื่อแลกกับการได้กินเหล้านะครับก็เลยไปรับจ็อบก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวกับเราก็เนี่ยแหละก็เลยมีเรื่องว่ามันหนีแมวอยู่บนหลังคานี่เองแค่นี้เองเหรอแค่นี้เลยนะแค่นี้เลยนะครับเวนติเดี๋ยวไปดูที่เกาะกันว่าเวนติยังยืนอยู่ที่เกาะหรือเปล่านะครับล่าสุดในสตรีมที่เราเล่นโมนาเนี่ยจบก็เราเห็นเวนติมาที่เกาะเฉยเลยไปดูกันโกลเด้นอาร์คิปิลาโกแวบอยู่ไหมจริงๆจะยืนตรงเนี้ยพี่ได้จำได้ว่าสตรีมที่แล้วว่ายืนตรงนี้แถวๆนี้เราก็ไม่คุยด้วยนะครับคุยไม่ได้ไม่อยู่ได้หรอ
กลับไปมอนแล้วเหรอแล้วแปลกมากเลยนะครับว่ามาหาที่เกาะแล้วก็ไม่พูดไม่คุยอะไรสักอย่างพี่เดนนี่อย่างงงนะครับถ้าใครแบบเฮ้ยจริงเหรอเวนตีมาจริงเหรอดูสตรีมโมนาที่แล้วเลยนะครับสตรีมที่แล้วที่พี่เดนเล่นเนื้อหาโมนาตอนท้ายเราเจอเวนติมาอยู่ที่ริมเกาะด้วยทำอะไรเนี่ยเนื้อหาก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับไม่มีแบบการ activate อะไรเพิ่มขึ้นตามหลักเราก็คิดว่าเนื้อหาของอีเวนต์เนื้อเรื่องที่มากับเกาะรอบนี้เนี่ยก็น่าจะจบแล้วยังไงนะเนี่ยไม่ยืนอยู่นะนึกว่าจะยืน2ที่ซะอีกนะงงโอเคถ้าอย่างนั้นที่เกาะก็ไม่มีอะไรนะครับงั้นเราไปคาซึฮะกันเลยดีกว่าขอกดเคลียร์แดงก่อนนะครับให้มันหายแดงเดี๋ยวนะเมื่อกี้เขามีแก้บั๊กลองแอบไปดูซิเผื่อบั๊กมันจะเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าปัญหาที่รับทราบแล้วหลังจากอัปเดตการโจมตีต่อเนื่องไอ้นี่มันของอายาโตะเรื่องเก่านี่เนื้อหาการอัปเดตแก้ไขปัญหาเกิดปัญหาตัวละครกับตำแหน่งเควสไม่ได้หากออกห่างจากโหราศาสตร์ในดันเจียนมีโอกาสที่โหราศาสตร์จะหายไปเมื่อสกิลธาตุสงบจิตผสานเชาสงบจิตสงบใจ อันนี้ของเฮโซโอเคไม่มีนะไม่มีพูดถึงบันตินะฮะน่าจะไม่ใช่บั๊กโอเคไปทำอันนี้กันครับบทแห่งเมเปิล4ชาติสนใจมากๆนะครับเริ่มเควสระดับตำนานของคาเอเดฮาระคาซึฮะนี่ครับเนื้อเรื่องบอกมวลพการล่วงลับคนจรพลัดถิ่นหวนคืนเย้าหนุ่มน้อยวัยเยาว์แห่งสายลมสร้างชื่อระบือเล่าขานถึงความหาญกล้าท้าสู้กับสายฟ้าท่ามกลางสายตานับหมื่นที่คอยจับจ้องต่างผสมปนเปหลากอารมณ์ทั้งเคารพชื่นชมและยินดีทั้งอิจฉาริษยาและคาดคะเนอีกทั้งยังมีความยึดติดที่ซ่อนเร้นอยู่ในประวัติศาสตร์เสียงฝีเท้าที่เย็นเยียบเหมือนเหล็กค่อยๆเดินใกล้เข้ามาแต่สำเนียงที่เขาได้ยินมีเพียงแค่เสียงของสายลมหิมะและเปลวไฟโอเคเปิดแล้วครับไปเงาถนนเปล่าเปลี่ยวของผู้ที่ถูกลืมเงาสีม่วงปรากฏบนพื้นราบป่ะกันครับตื่นเต้นจังเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆเลยนะ Yeah, we've definitely made some progress on our journey. So, where should we go today? แล้วจะไปไหนกันเหรอไปซูเมรุไมค์แพมอนเดี๋ยวก่อน Huh? What's up? เอ๊ะระวังตัวด้วยมีคนมาระวังตัวด้วย Hey, what the heck was that for? เฮ้ยดาบอะไรอ่ะจำได้ว่าดาบนี้รู้สึกจะชื่อว่าดาบปีศาจนะครับผู้โจมตีซึ่งปรากฏตัวอย่างกระทัน So you don't have a vision after all. ที่แท้เธอก็ไม่มีวิชั่นนี่เอง Seems like I've mistaken you for someone else. At the very least, you should make sure you've got the right person before you go attacking them. No, wait. Even when you've got the right person, you shouldn't go attacking them out of the blue. It's dangerous. Have you ever met someone by the name of Kaedahara Kazuha? เฮ้ยเขาหาคาซึฮะอยู่เหรอ He carries a sword just like you. I've also heard that he possesses an animal vision. นายตามหาเขาทำไม That's none of your business. Never mind.
You don't look like you know anything anyway. I'm wasting my time. เขาจะโจมตีคาซึฮะเหรอเนี่ย What the heck is this guy's problem? Coming around here, waving that weird sword in our faces, and he didn't even apologize. Seems like a real nutcase. สวัสดีภูวิทย์ด้วยนะครับ Well, one thing's for sure. No way are we telling him anything about Kazuha. ใช่เธอพูดถูก Right? Paimon has a feeling, though, that even if this guy gets to challenge Kazuha to a duel, he won't be able to beat him. Anyway, just to be on the safe side, we should go fight Kazuha right away and tell him to watch his back. อันที่จริงฉันเกิดความคิดอย่างหนึ่งด้วยแหละไพมอน Oh? What kind of hunch? เขาอาจจะมีความสัมพันธ์พิเศษบางอย่างกับคาซึฮะก็ได้นะคนเนี้ย A special connection? You mean beyond already knowing each other? สไตล์การต่อสู้ของเขาคล้ายกับของคาซึฮะเลยแหละ Yeah, maybe a little. But then again, most people look pretty much the same once they start fighting, so that doesn't really prove anything. Anyway, there's no time to lose. Let's go tell Kazuha so we won't get into any danger. Paimon heard that the Crux fleet is stocking up in Rito at the moment. Let's look for him there. เขาน่าจะอยู่ที่กองเรือใช่ไหมโอเคเปิดแล้วครับเควสโหมาถึงก็ซัดกันเลยนะเดี๋ยวอ่านแชทหน่อยนะครับวิทย์บอกว่าพี่เดนได้เปิดยูมียาไหมครับอยู่อยากได้มาครึ่งหลังนี่ใช่ไหมใช่แล้วจ้ารีรันมาครึ่งหลังพี่เดนเปิดครับมีโยอีอยู่แต่ว่าไม่มีซีพี่เดนกะว่าจะเปิดซีเพิ่มนะครับให้น้องยูมียะเดี๋ยวมาครึ่งหลังนี้ครับภูวิทย์ไปกองเรือครักซ์ตรงนี้เหรอมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวดูตู้ก่อนนี่อีกประมาณ5วันครับตู้รีรันโยอิมิยะก็จะเข้า Hey! Hello? Do you know where Kazuha is? You're looking for Kazuha too, huh? Guess he must have done something impressive after all. เหมือนกันงั้นเหรอ Well, we took the small vessels into Rito on a routine supply run, only this time, as soon as we entered the harbor, we ran into a huge crowd of Inazumans, all of them wanting to know about Kazuha. If it's because of that battle on Nizuchi Beach, Captain Beto had a great run there too, but I don't see her getting this kind of attention. Kazuha keeps to himself most of the time. In fact, there are times when he doesn't even listen to the captain, but she just laughs it off. Oh, so you still don't know what he did. I've heard bits and pieces. Something about him blocking the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. Is it really as big a deal as everyone's making it out to be? ก็เจ๋งกับพอๆกับที่เปยโตกำจัดไฮชานนั่นแหละ Really? Wow. When you put it like that, it all makes sense. In that case, his newfound stardom is well deserved. He was called away earlier by some people from the Tenryo Commission. They said they had something important to discuss with him. สำนักเทนริว I thought they'd come to arrest him at first. Turns out they couldn't have been friendlier to him. Seems like they really respect the guy. Just a little while ago, this would have been completely unimaginable. ยังไงซะท่าทีของโชกุนไรเดนก็คงเปลี่ยนไปแล้วล่ะ Thank you. Guess we'll go pay a visit to the Tenryo Commission. All right then. I'll just stay here and carry on trying to fend off the crowd. เดี๋ยวไปต่อดูแชทต่อนะครับภูวิทย์บอกว่าไม่เอาธนู5ดาวระหว่างรัสกับฮามายุมิอันไหนดีฮะสำหรับโยอิมิยะหรอรัสมันเป็นแอตแทกนะฮามายุมิจริงๆก็ใช้ได้แต่ฮามายุมิจะใช้ดีถ้าไม่กดอันติเดี๋ยวพี่ได้ดูทวนก่อนน้องเรย์บอกว่าซูเมรุใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วใช่แล้วอีกหลายอาทิตย์นะน่าจะอีกเกือบเดือนนะน้องเรย์นะครับไหนมาดูธนูให้ภูวิทย์สักหน่อยนะครับดูสิคำถามคือรัสกับฮามายุมิอันนี้รัสเดี๋ยวนะครับรัสออปชั่นก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติขึ้น 80% ลดความเสียหายของการโจมตี
ชาร์จโจมตีก็คือชาร์จโจมตีเบาลงแต่โจมตีปกติแรงขึ้นพี่เดนว่ารัสก็ดีใช้ง่ายๆแล้วเป็น attack นะครับรัสก็ใช้ง่ายฮามายุมิโจมตีเหมือนกันนะครับแต่พี่เดนยังไม่ได้อัพเลเวลนะตัวนี้มันเทียบกันไม่ได้ว่าตัวไหนมากกว่ากันการโจมตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น16ชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น12ถ้ามีพลังงานธาตุ100เอฟเฟกต์จะเพิ่ม 100% ก็คือ32กับ24นะครับก็คือถ้ารัสเนี่ยโจมตีปกติแรงแต่ชาร์จโจมตีไม่แรงพี่เดชว่านะอันเนี้ยถ้าใช้อันนี้จะให้แรงต้องไม่กดอันตินะครับถ้าพลังงานเต็มเรียกว่างั้นละกันไม่ค่อยกดอันติอ่ะอันเนี้ยก็จะได้ออปชันเต็มที่แต่ว่ามันจะช่วยทั้งโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแต่โยยมิยะอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ชาร์จโจมตีรัสก็อาจจะใช้ได้เรียกว่าถ้าจะกดอันติก็ใช้รัสถ้าไม่กดอันติก็ใช้ฮามายุมิแต่รัสดูน่าจะใช้ง่ายกว่าพี่ได้คิดว่านะครับรัสก็น่าจะหาง่ายกว่าด้วยเนาะโอเคโอเคนะครับตอบหมดแล้วไปดูเนื้อเรื่องกันต่อนะจ๊ะสำนักเทนริวนะครับแต่ตัวเลขเมื่อกี้รัสพี่เดชขัด5นะดังนั้นจะเทียบกันไม่ได้นะหมายถึงว่าดูดีๆปกติขัด1มันจะไม่ใช่สแตทแบบเมื่อกี้นี้นะจ๊ะแต่สำหรับคนเปิดกาชาพี่เดชว่ารัสหาง่ายกว่าเฮ้ยเข้าไปข้างในเลยเหรออ้าวคาสึงะ Oh, it's you. Greetings. We were just discussing the repealing of the Vision Hunt Decree. Since you're here, you're very welcome to listen in on the conversation. คำสั่งเราใช้ถูกยกเลิก We ไป invited Mr. Kaidahara here to extend a gesture of goodwill on behalf of the shogunate. Your hard work has secured for us the agreeable state of affairs that we now enjoy. Also, I've been granted the chance to correct my clan's past mistakes. The Almighty Shogun has issued a large array of directives aimed at resolving, or at least easing, the tensions that have built up over the years. The Tri-Commission has made the recommendation to use this opportunity to restore the honor of the Kaidahara name. Regarding the history of the Kaidahara clan, I trust that you're already somewhat informed? ก็พอได้ยินมาบ้างนะ In short, there was once a group of select bladesmiths who served the shogun directly, responsible for upholding and further developing the traditional blade forging arts of the Almighty Shogun. The Kaidahara clan belonged to this class. เฮ้ยข้อมูลนี้น่าสนใจเขาบอกว่ามีช่างตีดาบกลุ่มหนึ่งที่สืบทอดเทคนิคการตีดาบจากท่านโชกุนจนเจริญรุ่งเรืองแสดงว่าเทคนิคการตีดาบเนี่ยมันเกิดจากโชกุนก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่อไปยังประชาชนนักช่างตีดาบก็แสดงว่าไรเดนโกกาเดนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงเทคนิคตีดาบนั้นน่ะก็จุดกำเนิดคือมาจากโชกุนนั่นเองนะครับ But there came a time when some of these bladesmiths revolted and fled to Snezhnaya. Both the Kaidahara and Kamisato clans were held accountable for lax oversight and entered a period of great turmoil. We later learned that the whole misadventure had been secretly orchestrated by the Fatui. Attributing all of the blame to the Kamisato and Kaidahara clans was neither proper nor just. Considering Mr. Kaidahara has once more made an outstanding contribution to Inazuma, the Almighty Shogun believes he should not only be rewarded for his achievements, but also receive recompense for the excessive punishment borne by his clan in the past. ชดเชยเรื่องที่ทำผิดพลาดกับตระกูลคาเดฮาระในอดีตให้ด้วย In the interest of preventing further harassment of the bladesmith clans by the Fatui, we chose not to publicly release the findings of our investigations into these matters. กลัวจะโดน We โจมตี trust you can understand why this was necessary. This is a true honor. I am delighted to be in a position to receive the goodwill of the Almighty Shogun and the shogunate at large. However, would I be correct to assume that this magnanimous gesture does not come without some strings attached? ดูสายตาดูสายตา I can assure you that nothing could be further from the truth. We seek only to correct a past injustice. เป็นการชดเชยให้คุณเท่า With นั้ the น Kaidahara clan's reputation and occupation restored, the Kaidaharas will be bladesmiths once more, and your wanderings will finally come to an end. You will be able to lead a safe and prosperous life in Inazuma City with the Almighty Shogun's blessing and full support of the shogunate. เขาอยากให้คาซึฮะเหมือนกลับมากอบกู้ชื่อเสียงตระกูลไคเดฮาระแล้วก็ไม่ต้องเร่ร่อนต่อไปแล้วก็อยู่ในเมืองอินาซึมะได้อย่างปลอดภัยมันจะจริงหรือเปล่านะ I have grown accustomed to life among the elements. I fear I would no longer feel at home behind the tall walls of a stately abode. เพราะจะว่าไปตอนนี้คาซึฮะอาจจะเป็นตระกูลไคเดฮาระ
คนเดียวที่เหลืออยู่หรือเปล่าก็อาจจะเรียกว่าเป็นต้นตระกูลผู้สืบทอดตระกูลที่เหลืออยู่คาสึฮะก็จะเป็นคนที่สำคัญมาก Yet my ancestors did indeed take great pride in the name of Kaedahara and the art of blade making for which it stood. I do have a responsibility to restore their honor. แต่คาสึฮะก็เห็นด้วยว่าเขามีหน้าที่จะต้องกอบกู้ชื่อเสียงของวงตระกูลคาเดฮาระ I sense some hesitation in your words. Should you accept this offer, I imagine many of the malicious rumors currently circulating through the populace will disappear. Malicious rumors? All we heard on the way here was so much praise that we almost wondered whether there was another Kaedahara Kazuha in town. Well, to some, the Musono Hitotachi is something that can never be defeated. They cannot accept the idea that Mr. Kaedahara really parried the shogun's strike. สำหรับหลายๆคนเขานับถือมุโซโนะฮิโตตาจิของโชกุนเขาก็เลยอาจจะไม่พอใจที่คาสึฮะไปต่อต้านทานดาบของโชกุนได้ Also, eyewitnesses saw him using the power of Electro in addition to that of Animo. As a result, the falsehood that Kaedahara Kazuha was using a delusion began to spread. แล้วยังมีความเชื่อว่าเขาใช้ดิลูชันด้วยเพราะคาสึฮะใช้2ธาตุได้ตอนนั้นมันมาจากวิชั่นของเพื่อนเขานะครับไม่ใช่ดิลูชัน What? But that doesn't make sense. Using a delusion turns you old and frail, and Kazuha still looks fine. ไพมอนบอกว่าเฮ้ยคนที่ใช้ดิลูชันหรือเนตรมารจะแก่ลงอย่างรวดเร็วพี่เด็กก็เลยนึกว่าก็คาสึฮะผมขาวอยู่แล้วขาวทั้งหัวเลย มันจะเกี่ยวหรือเปล่านะ That is correct. However, to some people, the idea of a single person wielding two elements at once is a more inconceivable notion still. This is just one of many similar rumors. I am very uncomfortable with being the subject of public discussion, no matter whether it brings suspicion or stardom my way. But perhaps if the shogunate is willing to publicly support me, this situation will blow over more quickly. This is precisely why I encourage you to give our offer some serious thought. It stands to benefit all of us. Please allow me some time to consider. In fact, let us put this discussion on hold for the moment. Well then, what brings the two of you here? Yikes! We nearly forgot about the most important thing! Why would such a dangerous individual be looking for me? นายมีเพื่อนพ้องร่วมสำนักไหมอ่ะ No. This puzzles me as much as it does you. My fighting forms were taught to me by my family, based on techniques originally developed for blade testing. We undergo rigorous training to standardize every motion the blade is put through so that each can be fairly assessed for quality. Over time, these techniques came to form something of a Kaedahara sword art, focused on blade testing, but with a full repertoire of combat forms. การโจมตีของตระกูลไคเดฮาระเป็นท่าที่ใช้ทดสอบดาบนะ Those forms are quite different from the more practical ones typically used by samurai in battle. So it's hard to imagine that the similarity you speak of was coincidence alone. All the more reason to watch your back! This guy was a serious nutcase. Indeed. He sounds highly aggressive. Anyone he targets is at risk of serious injury, or worse. In that case, I will send some men out immediately to search for him. Thank you. I must say I am now very curious about this matter, and I will also need some time to consider your offer. I will first join the traveler in investigating the one who attacked him, then give you a conclusive answer upon my return. Very well. Please stay safe. Come on. Let's go and track down your aggressor. ไปตามหาคนคนนั้นกันเถอะโอเค The detective agency knows the most about what goes on in town. Let's see what Ryuji has to say. ไปถามริวจิ สวัสดีพลอยด้วยนะครับนี่พลอยบอกว่าแล้วนักเดินทางล่ะใช้ได้ตั้งหลายชาติวิชั่นก็ไม่มีคิดจะสงสัยไปเน่นมาเนี่ยแล้ว เราเป็นข้อยกเว้นนะ exception แบบที่โชกุนไรเดนบอกนั่นแหละมั้งสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับพี่เดนแอนเดย์นะครับผมมาสอบถามข้อมูลจากริวจิ
like to ask you a quick question. Do you know if anyone around here has been looking for him? For Kaidahara Kazuha, we mean. Aha! So this is the renowned Mr. Kaidehara. I've heard a lot about you. It is an honor to finally meet you today. You are too kind. We are currently investigating an assault and would appreciate any help you can offer. Oh? You were targeted in an assault? Let me think. I can't. Mr. Kaidehara is currently the talk of the town, so there are always a lot of people looking for him. To be honest with you, our detective agency has recently been receiving many inquiries from people wishing to obtain Mr. Kaidehara's personal information. โอ้มีคนให้สืบข้อมูลส่วนตัวของคาซึฮะเยอะเลยช่วงนี้นะพลอยในแชทบอกว่าศัตรูแห่งความนิรันดร์นะใช่แล้ว แต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับเป็นเพื่อนแห่งความเป็นนิรันดร์แล้ว Some of them were offering us millions of mora just to gather the information they want. If these were more legitimate commissions, Sangha would have snapped them up in an instant. จ้างหลายล้านโมราเลยทีเดียว Millions of mora? Whoa! Oh, wait. Even at that price, you probably still shouldn't. Please, accept my thanks for looking out for my privacy. Of course. No matter what, we only take on legitimate cases. We don't make our money by revealing details of other people's day-to-day life just for the sake of it. Sorry, I got a little off topic. What I'm really trying to say is, it doesn't surprise me that a complete stranger is looking for Mr. Kaidehara. But I wouldn't know where to begin if we want to connect this with an assault. Then let's put that connection aside for now. Have there been any other attacks or similar incidents recently that stand out as particularly unusual? The Tenryou Commission had very few leads. I thought you might have some information from different sources. It's true that the commissioners aren't clued up about every little thing that goes on out in the streets. But typically, it's only the most trivial events that manage to escape their attention. If anyone had been out there attacking people, that would be assault, in which case the Tenryou Commission would absolutely get involved. That does make sense. Uh-oh. Looks like the trail's already run cold. I still find it difficult to believe that whoever attacked you hasn't been causing any trouble elsewhere. Few people possess your prowess in battle. So unless you were the first person he targeted, someone is certain to have been hurt by now. กว่าจะชนะได้ก็เล่นเอาหือขึ้นคอเหมือนกันนะ I am well aware of your talents. There is no need to be humble around me. It would cause me great grief to see someone become critically injured or lose their life because of me. For the poor victim, this would be a completely senseless crime. ก็จริงนะ Don't worry, we'll find him. It seems you are every bit the selfless hero they make you out to be, Mr. Kaidehara. Surely this same concern for your fellow man is what drove you to fearlessly raise your blade against the almighty Shogun. You flatter me. Truth be told, I don't know quite what came over me in that moment. You are much too humble. Don't worry, I completely understand your concerns. I will try my best to gather whatever leads I can for you. Oh, actually, there was one strange incident over the last few days. It doesn't involve an attack, though. Let me tell you about it just in case. Sure. During times like this, the more information we have, the better. All right, then. Recently, two people went missing from the city at around the same time. One of them is a pretty well-known collector, surnamed Nagato. The other, Amenoma Yuya, is a samurai from the Amenoma clan. อเมโนมะยูยะ Amenoma. Now there's a familiar name. Right. Yuya is the nephew of Amenoma Togo, the owner of Amenoma Smithy. อ๋อคนตีเหล็กอะเหรอ Two grown men going missing at the same time. Their cases are likely connected, but I recalled this because Amenoma Yuya is also an accomplished martial artist who is skilled with the blade. Perhaps he is the one you are looking for. Understood, though it seems highly unlikely to me. I neither know this man, nor do I have any idea why he may wish to attack me. ตรวจสอบทั้งสองทางเลยก็แล้วกัน Sure, can't hurt. We never know what we might find out along the way. Thank you, Ryuji. We'll start by making some inquiries at the Amenoma Smithy. Sounds good.
All the best with your investigation. I'll อ่ะ ไปเช็คที่ร้านดีเล็กตรงนี้เองครับ นี่ไง อ๋อ ฮาจิเมะ โทโกะ อ๋อ มียูยะอีกคนนึงเหรอ Ah, if it isn't Kaede Harakazuha, what brings you here today? Huh? You two know each other? Yes, the Kaedahara and Amenoma clans were both members of the Raiden Gokaden. Historically, there have always been deep links between the two clans. After I returned to Inazuma, I visited Mr. Amenoma to pay my respects. อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Yes, you may recall the story of the Raiden Gokaden from the Iridori Festival. เราได้รู้แล้ว Though all bladesmiths trace their craft back to the same source, over time, each of us has arrived at a different blade-making philosophy, spawning the development of different branches of the same art. As an example, the Amenoma art strives to emulate the abiding patience and determination of water as it turns stone to sand. There is nothing mystical to our work. There is only practice, day in and day out. As for the art of the Kaedahara clan, I believe it's called the Ishin art. That's right. Ishin art strives for complete harmony between blade and mind from the moment that forging begins. For only a blade thus forged can capture and convey its maker's thoughts and feelings, and eventually become an extension of its wielder's will. Indeed. Most samurai choose their blades, but an Ishin blade chooses its owner. You are, without a doubt, the most worthy wielder of an Ishin blade. It gladdens my heart to see that although the Kaedahara clan has fallen on hard times, its ideals and virtues are alive and well. You overestimate me. My actions are guided by my own personal sentiments, not by any noble aspirations on behalf of my clan. But let's get back on topic. The purpose of our visit today is to gather some information on your missing nephew. We hope to assist with the investigation. It may turn out that this case is connected to another we are pursuing. Ah, yes. My nephew. หลานของเขาเหรอ I reported the case to the Tenryo Commission, but I haven't heard anything back so far. He didn't say a word before he left, which is very unlike him. But I've done what I can so far. Worrying is futile. All I can do now is wait for the news from the Tenryo Commission. We heard that there was a collector involved in the disappearance too. Know anything about that? Yes. On the morning that Yuya went missing, he gave me a very cryptic look and said that he was going to give me a great gift. I believe he went to collect the item from Mr. Nagato after that. The next thing I heard was that a fire had broken out at the warehouse. ไฟไหม้ And เหรอ neither... Yes. Strange, isn't it? I wonder what could have caused it. Unfortunately, there was very little evidence left behind, so nobody knows what really happened. Do you have any thoughts on what Yuya may have wanted to give you? If I had to guess, it must have been some kind I of wouldn't, rare yeah. weapon. Otherwise, there would have been no reason for him to get my hopes up. He's never been particularly interested in blade forging, but has always had a fondness for blade testing, and can sense even the most minute differences in blade quality. He is extraordinarily talented in martial arts, particularly when it comes to the art of the sword. Truth be told, we have some information that you may find to be objectionable. The person we are looking for, he attacked this friend of mine. Based on the evidence we have gathered so far, only Yuya seems to match the suspect's profile. What? No. Absolutely impossible. He is humble and kind. Even his training is done with the goal of calming his mind. He has never gotten into a fight before. Is that so? Yes.
If there's one thing I can say for certain, it's that Yuya would never draw his blade without a very good reason. But, with that said, it's equally out of character for him to just disappear with neither farewell nor fair warning. I also cannot know what course of action he might be capable of if coerced or otherwise compelled by circumstances unbeknownst to me. Anyway, should you find him, please let me know as soon as possible. Don't worry. You have our word. From the sound of that, Paimon doesn't think Yuya was the one who attacked us as well. เราจะต้องการข้อมูลจากทางด้านนากาโตะด้วยนะ Yes. It sounds as if something happened when the two men met each other. Let's pay a visit to the Nagato household. ไปบ้านนากาโตะบทพูดแน่นๆนะฮะพี่เดนนี่ง่วงเลยทีเดียว I'm very sorry, but we cannot afford to pay what we owe right now. My husband has gone missing, and I'm still trying to find him. No, you misunderstand us. We are here to help with the investigation. We'd like to ask you some questions about Mr. Nagato's disappearance, if we may. Ah, I see. I thought the debt collectors had come to visit again. I'm sorry you have to see me in this dreadful state. Has some new information come out? Do you know where he's gone? I'm afraid we don't have any new information at the moment. We're still trying to find out as much as we can to inform our search. With this in mind, can we perhaps ask some questions about your family's current situation? For example, Paimon's struggling to understand why a collector would be strapped for Mora. That's a long story. Ever since I've known him, he's been an avid collector of all sorts of things. He'd always get so animated when he was showing them to me. I knew nothing about the items myself, but seeing how enthusiastic and excited they made him, I was happy to believe that they were just extremely important to him. Everything was fine when we first got married, but as time went by, things changed for the worse. น้องเลบอกใช่ครับบทพูดแน่นๆเลยโอ้โหบทพูดอย่างแน่น Uh-oh, what happened? He lost his sense of restraint. He started buying more and more things, and even resorted to borrowing money just so he could pay for them. Our expenses really spiraled out of control when he started getting interested in weapons. It was awful. There were days when he'd spend hours down at the warehouse admiring his weapons even as debt collectors were descending upon our house. He wouldn't sell them, wouldn't even touch them. Just sat there staring at them like he was in a trance. I'm happy he has a hobby and I'm willing to support him, but making ends meet has to come first. I've tried talking to him about it so many times, but he never listens. On the last day that I saw him, I gave him an ultimatum. I said, if he refused to sell his collectibles and pay off his debts, Whoa! And that led to an argument. Actually, it didn't. Generally, he's a quiet man who likes to go with the flow. On most things, he leaves the decision-making to me. You must understand, I never would have dreamed of threatening him with divorce if the debts hadn't pushed our family to the brink. After I said those words, he froze and was silent for a long time. His voice was so meek and pitiful that I felt an urge to take everything back. But then what? If I didn't draw the line, what would happen to our family? คุณทำไม่ผิดหรอกนะ Had I not indulged his bad habits, we wouldn't have found ourselves in such a predicament. And I also don't know if he had actually come to his senses. The next thing I heard was that our warehouse had caught fire, and both he and the buyer had gone missing. I see. I understand. อ๋อรู้ละทางคุณนากาโตะเนี่ยเป็นนักสะสมครอบครัวมีปัญหาทางการเงิน
ก็สุดท้ายยอมเอาของบางอย่างออกมาขาย แล้วคิดว่าคนที่มาซื้อน่าจะเป็นยูยะของตระกูลอเมโนมะแล้วก็จะเอาไปอวดคุณปู่เรื่องราวน่าจะประมาณนี้พี่เดชเดาว่าของที่มาขายน่าจะเป็นดาบปีศาจอันนั้นแน่ๆเลย Amenoma Yuya came to purchase a weapon from Mr. Nagato. During the sale, a fire broke out at คา the เซฮะสรุป warehouse. เหมือนเราเป๊ะ At first, I assumed they must have gotten into an argument over the price. But my husband has never been one to negotiate. He never even haggles when he's out buying groceries, so it's hard to imagine him getting into a fierce argument. Maybe he was feeling the pressure from the debts? I don't know. He just disappeared after the warehouse burned down. เมื่อกี้บทแปลก็ดูแปลกๆนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเขาอาจจะกังวลจากภาวะหนี้นะครับแต่ว่าบทแปลภาษาไทยบอกว่ากังวลจากแบบการกดดันจากครอบครัวพี่เดชว่ามันเป็นคนละความหมายกันนะจริงๆน่าจะหมายถึงว่าเรื่องหนี้ทำให้เขาอาจจะเครียด Perhaps he's too afraid to come home now that all his collectibles have been lost in the fire, and he's got no way to pay off our debts. Even though I'm still a little mad at him, we're a family, and I want us to face our family's crisis together. As long as he's willing to turn over a new leaf, I know we can work things out. Please don't get upset. There could be more to this situation than meets the eye. If collecting things is a habit that Mr. Nagato had his whole life, it is quite unusual for this habit to change so but the information we gathered from the other side suggests Amenoma Yuya is also a mild-mannered man who would not be likely to start an argument. This situation is getting a little confusing. A little confusing? More like completely mystifying. Let's try a change of scenery and see. Rest assured, we'll notify you if we find anything. Thank you so much. I just want him to come home. เก็บข้อมูลอย่างนี้มันต้องได้เฮโซมาช่วยแล้วหรือเปล่าต้องการโคนัน Based on the information we've gathered so far, I can only surmise that the sales meeting between the two men was somehow the catalyst for their disappearance. The fire at the warehouse likely played a part in how the situation unfolded, though its exact role is a mystery. Do you have any thoughts? Well, Paima was thinking that maybe someone accidentally knocked over an oil lamp and... Nope, never mind. Paimon's brain needs to rest for a while. Over to you. บางทีเหตุไฟไหม้ถูกสร้างเพื่อปกปิดความจริงก็ได้นะ An interesting explanation. I was also considering this possibility. Amenoma Yuya is an expert on swords. He could have noticed some problematic details about Mr. Nagato's collectibles. Maybe he recognized a blade as a fake, or a well-known stolen item. Either way, after arguing about it, the two men agreed to hide the truth of this matter. They thought a fire would destroy everything. But then the Tenryo Commission began investigating and uncovered some incriminating details, so they fled to protect their secrets. But it's a far-fetched theory. I can't imagine how they would have been able to reach an agreement. One fact that I keep coming back to is that Amenoma Yuya is polite and well-mannered, while Mr. Nagato is introverted and passive. Neither Mr. Nagato, being heavily in debt, is also the only one of them with the potential motive to disappear after the fire. The more I ponder it, the more puzzling it becomes. Just what could have happened there? ดูยังไงก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องผู้โจมตีเลยนะ Right. Although the time frame seems to broadly match, no other details that we've learned seem to link the two events together. Amenoma Yuya lacks a key distinguishing feature of the attacker, namely that he is principally a practitioner of the blade testing techniques of Amenoma art, not those of the combat-oriented Ishin art. Darn! We thought we could get two birds with one stone here, but at this rate, it's starting to look like a wild goose chase. Let's keep going, since we've come this far. If we can solve the case, both Mr. Amenoma and Mrs. Nagato will be able to get some closure.
Okay, but where should we go now? Let's head out of the city and check out the โกดังนอก warehouse. เมือง There's still a chance we may be able to find some shreds of evidence. สืบต่อครับ ที่โกดังนอกเมืองที่ไฟไหม้อ๋อตรงนี้เอง Wait. I hear something ominous in the wind. เสียงอันตรายลอยมาตามสายลม Oh, this must be another one of those sounds that, oh, as sketchy as that whole thing seems, you did put it to good use when we were chasing down that vision thief at Beto's tournament, so... พึ่งพาได้จริง Now I'm picking up a strong scent in addition to the sound. ๆ ได้ก It's ลิ่น right ด้วย around here somewhere. But there's nothing here. It's gone now, but I can still sense the direction it left in. It felt very much like that ancient presence in Inazuma. The remnants of the Tatarigami. เศษซากของทาทาริกามิเหรอ Indeed. But this unexpected spring of inauspicious energy may prove to be of benefit to our investigation. We should remain vigilant and approach slowly. So it's an underground warehouse. The force is definitely coming from down below. The source of the Tatarigami energy has long since left this place. But the residue it left behind, judging from the concentration, I would have to conclude that the Tatarigami source resided here for a very long time. Mrs. Nagato said her husband used to hang around the warehouse by himself a lot. It could well be that he was already under the influence of Tatarigami energy at that time. แล้วคนอื่นจะไม่สังเกตเห็นเลยเหรอ From what I've been told, Tatarigami does not turn all upon whom it preys into violent monsters, but most will develop a stubborn streak upon being exposed to the Tatarigami's unfulfilled will. Mr. Nagato had an interest in collecting to begin with. The influence of Tatarigami could explain why he became an obsessive hoarder, amassing more and more possessions even as he put himself in grave debt. So what should we do now? Go down and take a look? Step back. I'll open the door and take a look inside. แต่มันอันตรายนะ If we don't open this door, we can move no closer to the truth. You needn't worry. Both of us have faced far greater dangers than this. What's down there? Everything's buried in debris. I can't see anything. It looks like the fire caused a cave-in, reducing the entire warehouse to rubble. อ๋อฝังกลบทับโกดังใต้ดินไปหมด จะเรียกว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายดีล่ะเนี่ย That was too scary. Paimon was so sure that the warehouse boogeyman was about to jump out at us. All we can do now is keep searching in the direction that the Tatarigami energy source left this place. Two ordinary humans, entangled with the Tatarigami. I fear much. Yes, let's go. If nothing else, it's vital that we find out where this Tatarigami energy is coming from. Quiet your mind and focus on what you sense around you. Perhaps. ตามหากลิ่นอายอ๋อไม่ใช่ทางนี้นี่ไง From this point, the trail appears to split into two. The main source of the Tatarigami energy continued on into the distance, but a small portion remained here and seems to be dissipating slowly. หรือมันคือนากาโตะแล้วก็ยูยะนะ Quite possibly. Let's search. Whoa! Look at all those
Something seems to be drawing their attention. Let's take a closer look. Gotcha. It's, Ugh! Look at this red stuff! by the looks of it, a letter written on a piece of torn clothing. Well, let's take a look. ฉันชื่อนากาโตะผ้าที่ถูกย้อมด้วยสีแดงฉันถูกอาเมโนะยูยะฟันจนบาดเจ็บเขาเอาดาบที่ล้ำค่าของฉันไปพยายามไล่ตามก็ไม่ทันฉันเหนื่อยมากมานั่งพักที่นี่ท้องฉันมีเลือดไหลไม่หยุดฉันว่าตัวเองจะต้องไม่รอดแล้วแน่ๆแต่เหมือนมีพลังแปลกๆมาทำให้ฉันมีชีวิตต่อไปทำไมเขาต้องเอาดาบฉันไปด้วยทั้งที่บอกแล้วว่าจะขายมันให้กับเขาแถมเขาจะจุดไฟเผาโกดังฉันอีกด้วยเจ็บเหลือเกินแต่ฉันจะสลบไม่ได้ทำได้แค่เขียนสิ่งเหล่านี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจฉันควรทำยังไงดีซาจิโกะไหนจะยังมียูอิจิกับยูจิด้วยฉันรู้สึกผิดกับพวกเขามากจริงๆกระทั่งตอนนี้ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองหมกมุ่นแค่ไหนฉันต้องโดนความชั่วร้ายครอบงำแน่ท้ายที่สุดฉันได้รวบรวมของแปลกๆมากมายแต่กลับไม่มีความสุขใดๆเลยเทียบไม่ได้กับคำพูดของเธอเลยสักนิดขอบคุณนะขอโทษทำให้เธอต้องลำบากแล้วซาจิโกะโอเคนี่นากาโตะถูกทำร้ายนะครับ According to this letter, a conflict arose because Amenoma Yuya wanted to seize a blade belonging to Mr. Nagato. Yuya started the fire that destroyed the warehouse and wounded Mr. Nagato in the fight. Mr. Nagato kept chase as long as he could, eventually stopping here. So, where is he? He was not only mortally wounded, but also under the heavy influence of Tatarigami. Add to that the fact that its aura seems to have attracted a horde of monsters, and I'm afraid he may no longer be with us. โอ้คิดว่าเขาน่าจะไม่รอดแล้วเหรอ Whatever traces there may have been of his fate beyond after this point, they've since been disturbed by the hilly churls. There's nothing more for us to find here. เดี๋ยวขอให้สำนักเทนริวค้นหาจุดที่สำคัญแล้วกัน Yes. Right now, we need to uncover some more important truths. If Amenoma Yuya is attacking other people indiscriminately, then the longer we take to find him, the more people risk meeting the same tragic end. Right! So let's get moving! ทำไมถึงเขาไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้นี่นะ I wouldn't be surprised if he too fell prey to the influence of the Tatarigami. For a practitioner of the martial arts, the easiest desire to inflame would be their pursuit of further power and skill. All the clues that at first seemed disparate and disconnected, it seems that now we know the thread that runs between them. I have a hypothesis that, if it's correct, not only explains the series of events leading to the two men's disappearance, but also zeroes in on the attacker's identity. Wait! You figured it out? So these two cases are connected after all? I believe so. But it's something of an outlandish idea. I will only be able to confirm my suspicions once we've met him in person. On with the search. We must stay vigilant. At any point now, we may find ourselves in danger. โอ้ โอ้ He seems to have stayed here for a long time. Why here? Is there anything special about this place? I'm not sure. But on closer examination, I sense that the aura may have lingered here at several different points in time. Show yourself. It's no. ออกมาแล้ว Kaedehara Kazuha. It's you, at last. Aha! So it is the same guy from before. What's your problem, huh? What could you possibly have against Kazuha?
Indeed, there should be no enmity between us. If it is Amenomeyuya that stands before us. But what if instead of facing Amenomeyuya, we are in fact facing the blade in his hand? ฮะดาบของเขาอย่างนั้นเหรอ Now that you mention it, it is giving off a strange light. Whoa! Surely you don't mean... Tatarigami energy often lodges itself within physical objects, then works to subtly affect any living organisms in its vicinity. The blade has resided in Mr. Nagato's warehouse for many years, affecting his state of mind, and more recently using the sale as a means to affect, or rather as a means to occupy, Amenomeyuya's body. ดาบเขายึดครองร่างของยูยะ You're sharper than I thought. You've already deduced the truth of the matter. Many years ago, I was forged by a famed bladesmith of the Ishin tradition. I was his pride and joy. In me, he placed all his hopes and dreams. อ๋อชื่อปรากฏออกมาแล้วครับดาบเรื่องชื่อ Id1 Art As a descendant of the Kaidehara clan, you should be able to guess our greatest regret. I presume it has something to do with the Raiden Gokaden. Indeed. At that point in time, he failed to live up to the Raiden Shogun's expectations. In the end, all he could do was to flee the nation by sea on a ship bound for Snezhnaya. He was a bladesmith of great renown, a master of his craft. There was nothing that he could not accomplish. And sure enough, in the end, he achieved what he had set out to do. All of his life's work, his wisdom, his skill, it culminated in his creation of me. He not only bestowed upon me the greatest of strength, but also endowed me with a consciousness of my own. In her conceit, the Raiden Shogun lost not only the single most perfect blade in the entire world, but also an irreplaceable achievement in the art of blade forging. So... swords can become conscious and control people? The people of the time in which I was born never believed I had that kind of power. They saw me as a mere blade, a sharp and well-crafted one. After the death of my creator, I decided to leave Snezhnaya and began my long quest to return to the distant land of Inazuma. Moving from one person to the next, I controlled the minds of countless hosts along the way, each bringing me one step closer to my ancestral home. ดาบเนี่ยเดินทางจากชเนสเนียมาถึงอินาซึมะเลยนะฮะ I seek but one thing. To face the full force of the Raiden Shogun's blade and prove my power, the might of Ishin art. So Amenomeyuya was not your first victim. Tell me, what happens to those you've possessed when you've finished using them? My hosts? Who cares what happens to them? They are but tools that serve my mission. When they got tired or injured or unusable, I hopped to the next one in line. All I needed them for was to take me back to Inazuma. You're awful. After I returned to Inazuma, I decided to bide my time in Nagato's warehouse until Amenomeyuya handed himself over to me on a silver platter. At long last, I'm approaching my journey's destination. By Amenomeyuya's body, I have found you. And by your hand, I shall defeat the Raiden Shogun. ดาบเนี่ยอยากจะปะทะกับไรเดนโชกุนแล้วก็จะสิงร่างคาสึฮะนี่เอง Kaidehara Kazuha, you stood against the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. There can be no other to serve as my host for what is to come. Now, give your body over to me! โอ้อ้าวทดลองใช้คาสึฮะแล้วครับ Stabilize! Dissipate. ต้องใช้คาสึฮะ Wind strike! Out of my way. Do not stand in my way.
or I will strike you down too! Your bluff's fooling no one. You've lost. Lost? I can never lose. It is this body that has reached its limit, nothing more. Even if you defeat me here, the one who falls will not be me, but this man. He is but a puppet that can be replaced. I can take a new vessel at will. งั้นฉันจะทำลายนายซะ The end result is the same. I will end this wretch's life before you can lift a finger. And even if I were to lose my physical form, it is but a small setback. By any means necessary and any medium available, I shall return and fulfill my destiny! Your fighting style. It is indeed the forms of Ishin art. But from your movements, I sense only hatred and arrogance, as well as a thinly veiled mania and despair. Really? You can tell all that just from his moves? As I've mentioned before, the forms of Ishin art convey the user's thoughts and feelings. Since the blade is currently possessing Aminome Yuya's body, its movements express the innermost thoughts of the blade. If you ask me, the mania is probably due to your desperate, single-minded ambition. Are you trying to claim that I am helpless without you? On his deathbed, he passed to me all of Ishin art's secrets. The little that you know barely scratches the surface. In that regard, why would I ever need your help? Because all of that is in the past. I've been wondering why you've not caused more trouble in all the years that you've been in Inazuma. If you are indeed a cursed blade that can possess its owner. Now that I've seen inside your mind, everything finally makes sense. You weren't biding your time. After all the time that's passed, you have grown weak. To the point that you are now unable to acquire a new host without making physical contact. Oh, that's right. Paimon remembers now. Mr. Nagato had a habit of never touching his collectibles. Only when Mr. Nagato witnessed his wife's distress and decided to sell his collectibles did you finally have an opportunity to reach out to Aminome Yuya and make your escape. And what of it? Well, that brings me to my second point. There's a despair in you that is so strong it threatens to overwhelm you. You were determined to fulfill your maker's ambition, whatever the cost. But this ambition is too grand and too heavy for you to bear. I think you realized your limitations long ago. The more you clenched your teeth and pressed forward, the greater your fear of losing everything you had achieved grew, and the more you wished to run from the truth. But the way I see it, what began as an ambition has long since become a delusional fantasy. What would you know about any of this? I'm just one step away from achieving my goal! You returned to Inazuma to prove the unparalleled brilliance of Ishin art. But to make this arduous journey, you committed countless atrocities and showed a blatant disregard for human life. Even if you were to sever that divine light, is this truly the outcome that your maker would have desired? You... Sure, you inherited the secrets of Ishin art. But even as you made your journey to honor this legacy, you treated the ones who wielded you as mere tools to do your bidding. How could you possibly unleash the full potential of Ishin art when you act in perfect discordance with the principle of harmony between... Silence, you blabbering fool! I must achieve my goal. This was his life's dream and the very purpose for which I was brought into being. I will concede that you are most perceptive. You see my predicament clearly. But... And you should face reality. Easy for you to say. Facing reality offers me nothing. I have no need of anything that would stand in my way. Not hesitation, not self-reflection. It is pointless to argue further, descendant of the Kaedahara clan. If you wish to save this man. How stubbornly you stick to your wayward... I do not believe for a second that you can challenge the almighty Shogun in your current state. So let us make a bet. What? Surely you're not planning to agree to his demands. Very well.
Then find yourself some enemies with whom you wish to cross ผู้ต่อสู้ blades. เก่งๆเราหรือเปล่า Taste of my power will more than convince you. Once we have dealt with them, we shall proceed to Tenshukaku. And as for your end of the bargain, if you lose, you must release Amenoma Yuya from your... I accept. Don't do this, Kazuha! นั่นคือดาบปีศาจที่ควบคุมคนได้เชียวนะ This is the only way to save Amenoma Yuya. If we don't do this, he'll forever be the Blade's puppet. The cursed Blade's strength is currently very weak, and I sense he's hesitating. This suggests his heart is still not completely devoid of honor. The power of the Tatarigami lies in intensifying existing obsessions. This is the reason Mr. Nagato and Amenoma Yuya fell prey to it. Since I don't have any similar kinds of obsessions, I should be able to put up some resistance for a while. But even so... Even if things take a turn for the worse, I still have you both here with me. นี่ถ้ามีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นฉันก็ยังมีพวกเธออยู่ข้างๆนี่นะ We have a chance here to save an innocent victim. I am willing to accept the risks entailed. ช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์อย่างนั้นก็ได้ Your disdain for me betrays your woeful ignorance. I agreed to this bet because there are things I wish to learn too. Now, take me. โอ้ยอมปล่อยละโอ้ Kazuha? I'm okay. I felt a little dizzy at first, but only for a moment. It's all right. So far, this was as I expected. ถ้ารู้สึกไม่ดีต้องรีบบอกฉันนะ I will. Thank you. What should we do next? Have you got a plan, Kazuha? We find some enemies. Although this blade has endured much turmoil, it probably hasn't experienced many real fights. If a blade built for Ishin art cannot enter a state of harmony between blade and bearer, สภาวะ it อิ cannot จิน unleash its true power. If he wants to avoid reality, then we need to fight until he has no choice but to face it. Wait a minute. Paimon remembers hearing about something from the Adventurers Guild. Since the Takasukasa clan abandoned that secret base, it's been held by Ronin ever since. ทาคาซึคาสะที่นั่นเหมาะมากเลยแหละ All right. Please lead the way. What about Amenoma Yuya? What should we do with him? The blade says he'll let Amenoma Yuya trail us silently. Although he hasn't regained his own consciousness yet, he is not in any immediate danger. Are we sure this is a good idea? It's a pretty treacherous journey. Okay, fine. Just be careful. โอเคเดี๋ยวต้องไปต่อนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นพี่เดชขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแป๊บนะครับ Doing detective work means you gotta walk the walk. No, I mean literally. I need to search high and low for evidence. There's something in the air. Something that tells me a new case is brewing.
มาแล้วไอ้เหี้ยไปหยิบน้ำมานะครับ น้ำหมดกันเลยทีเดียวมาแล้วเดี๋ยวนะ Doing detective work means you gotta walk the walk. บท No, I mean พูด literally. ยาวมาก I need to search high and low for evidence. คือบทพูดเยอะง่วงนะพี่เดชง่วง เล่นเควสเราง่วงไปเลยนะฮะเดี๋ยวนะขอกระตุ้นให้ตื่นเต้นนิดนึงนะฮะโอเค กินน้ำจนหมดนะฮะเดี๋ยวขอกินอะไรเย็นๆให้สดชื่น เดี๋ยวเราจะไปทำเควสต่อกันป่าไปต่อกันโอเคพร้อม ไปยังสถานที่ทดสอบดาบน่าจะเป็นดันเจียนOur bond is strong. ในเควสนี้เราก็ได้ทดลองเล่นคาสึฮะด้วยนะครับดังนั้นคนที่มาเล่นทีหลังก็มีโอกาสที่จะได้เล่นคาสึฮะอยู่ตรงไหนนะสถานที่ทดสอบดาบน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้หรือเปล่านี่ไงดินแดนเก่าที่ถูกยึดครองฐานลับของตระกูลทาคัตสึคาสะถูกพวกโรนินเขายึดครองนี่คาซึฮะจะถือดาบอันนี้อยู่โอ้ยสุดยอดเลยนะครับให้เล่นตัวเดียวด้วยโอเคไหนขอดูตัวละครหน่อยถืออาวุธดาบเรื่องชื่ออิชินอาร์ตคือดูแบบมันใช่เลยนะมันคือดาบคาซึฮะเลยนะเมื่อโจมตีปกติชาร์จโจมตีถูกศัตรูจะปล่อยอะเคิร์สสปิริตออกมาสร้างความเสียหายวงกว้างเป็น 180%ฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังโจมตีโดยที่ทุก8 วินาทีเอฟเฟกต์จะเกิดขึ้น1ครั้งสร้างความเสียหายลดลง 50% หรอโอ้เอาสิความเสียหายลดลงนะครับอาร์ติแฟกต์ใช้โนเบลดเซตนะครับให้กลุ่มดาว3มาทดลอง8 ก็คือเลเวล8นะฮะโนเบลดเหรอโนเบลดเมียตาคิมีนาฬิกาฟื้นฟูเขาใช้น่าจะนาฬิกาฟื้นฟูนะแล้วก็น่าจะหมวกอัตราคริแล้วถ้วยล่ะถ้วยใช้อะไรชำนาญธาตุหรอไม่น่าใช่105ไม่น่าใช่ถ้วยชำนาญธาตุไม่ใช่ถ้วยลมด้วยหรือ ATK พลังโจมตีใช้ถ้วยโจมตีเหรอแปลกจัง Leave everything on this journey to me. เบสิกเนาะอัตราคีโจมตีฟื้นฟูก็ถือว่าเบสิก Wind Strider. โอ้มีเอฟเฟกต์อะไรออกมาเหมือนกันไม่ใช่นั่นน่าจะเป็นไฟที่กระจาย Finally, it's my lucky day. One with wind and cloud. To the ferry. Finally, How are you feeling? You okay? I'm all right. The blade is performing largely as I expected.
Having gone so long without proper use and maintenance, it's become very difficult to use. Though he's making every effort to persevere, I do not think he can last much longer. Something else on your mind? How strange. Rather than trying to control me, he's instead trying to match my fighting rhythm. คาสเนะบอกว่ามันแปลกนะดาบไม่ได้พยายามจะควบคุมฉันแต่กลับพยายามต่อสู้ให้สอดรับการเคลื่อนไหวของฉันอยากจะประสานกันสินะ Let's keep going. ดาบปากแข็งนะให้เราเล่นตัวเดียวเลยนะตามเรื่องWind strike. Blade. รู้สึกมันจะฟื้นเลือดดาบมันจะฟื้นเลือดได้ด้วยนี่ไงฮีลฮีลได้ด้วยเอาสินี่เลือดขึ้นอีกแล้วแต่จะโจมตีได้เบาลง Time to go. One with nature. Fallen leaves. Adorn my night. Into the wind. Whoa! Something's up with the blade. แสงมันหม่นลงหรือเปล่า I can sense that his strength is พลัง slowly เขาค่อยๆถด fading ถอยล away. ง The blade is becoming more and more difficult for me to wield. He cannot hold out much longer. If he keeps persisting, he will likely break apart at any moment. ถ้าฝืนต่อไปอาจจะหักได้ทุกเมื่อ But what would that do to Amanome Yuya? I will be careful with it. He also says he does not have any plans to give up easily. He's still trying to เขายัง achieve พ his ยายามอยู่ goal.โอ้ Into the wind. The wind knows me. Clouds high. The birds call. One with nature. I'm ready. Are you okay? It looked like you were really struggling the entire fight. Yes. And it looks like he's reached his limit. เขาก็ถึงขีดจำกัดแล้วเหมือนกัน The shin's grown a bit dimmer again. แสงหม่นลง Doesn't Perhaps this time we'll finally have a chance to รู see ปลัก his ษณ์ที่แท้ true จริงเหรอ form. true form? What are you talking about? Is this the same blade as before? It looks like a piece of junk. โอ้สึกหล่อไปมากเลยแหละ If you choose to continue in the state you're in, you wouldn't even be able to beat Samurai and Kairagi, much less the almighty เขา Shogun. สึกกร่อนมาเยอะแล้วสินะ Maybe you did truly wield power to rival the Shogun's light when first forged. But the long journey from Snezhnaya back to Inazuma has left you battered and broken. นี่รูปดวงตาอะไรก็หายไป It barely needs stating anymore. Your ambition is a flight of fancy. เขาจะยอมฟังเหรอ I've finally figured out why it was that you agreed to my bet. You wanted to reach a state of harmony with me. For perhaps then you would still be able to wield commendable พยายาม power. เข้าสภาวะอีชินไปพร้อมกับฉัน But regrettably, we are nothing alike. I will never understand your obstinacy and cruelty, nor can I empathize with the one who made you. The only one who truly understood you had already passed away by the time you were born. Huh? What's that supposed to mean? Here they are. Take them down. Where do they keep coming from? ดาบเล่มนี้เขาใช้การไม่ได้แล้วมั้ง Yup, yup. We can help. เราช่วยจัดการเอง Don't worry. I'll use my own blade. ฉันจะใช้ดาบตัวเองแล้วกัน It's just more of the same.
คาซึฮะใช้ดาบอะไรอ่ะไหนดูสิฟรีดอมเอ้ยกลับมาใช้ฟิลเลตเบลดคาซึฮะใช้ฟิลเลตเบลดเลเวล90ครับเจ๋งกลับมาใช้ฟิลเลตเบลดเพราะว่าดาบเล่มนั้นตอนนี้ทนไม่ได้แล้วนะฮะใช้การตอบไม่ไหวแต่อันนี้จะฮิลไม่ได้แล้วนะโอ้ตามเรื่องจริงว่ะโอ้ยเลือดโอ๊ยเลือด Into the wind. As one with wind and cloud. One with nature's. You fought way better with your own sword. You are a true Kaedehara in flesh and in spirit. Though we fought briefly together, you have seen me for who I really am. No one knew anything of my story throughout my travels, nor did I tell it to anyone. You are the first person to know the truth. I thought that if I could achieve Ishin harmony with you, perhaps there would still be a ray of hope for me. But in this too, you have failed. Indeed. No matter how hard I tried, I could not attain that perfect harmony that your personal blade does with you. Too much time has passed. My physical state is poor, and without proper maintenance, I can only disguise my true appearance behind an outer sheen. ใช้แสงปกปิดรูปร่างที่แท้จริงเอาไว้ Yours is the blade that took on the Muso no Hitotachi. And what a magnificent blade it is. Actually, this is just a generic blade that I picked up during my travels in Liyue. What? อะไรนะ Forging and maintenance are both important for a blade, but they are not everything. This blade has traveled the land with me for many years, and we have formed a close bond during that time. Skill, blade, determination, and desire. All these must be aligned in the practice of Ishin art. มี3อย่างครับทักษะ4อย่างทักษะคือความสามารถแล้วก็ดาบความมุ่งมั่นแล้วก็แรงปรารถนา4อย่างเนี่ยคือองค์ประกอบ Ishin art There is something else I must tell you. Though your maker may not have been aware, your ability to possess your own consciousness derived from the power of the Tatarigami. Tatarigami is a malevolence from the ancient past. It is the source of your mania and savagery. Though you tried to cooperate with me while I was wielding you, the part of you driven by Tatarigami was constantly trying to seize control of my body. I sensed it, but I couldn't change it. It is an integral part of my consciousness. I resisted its temptations because I wanted to save Amenoma Yuya. But I do not know whether you yourself have any intention of trying to fight it. I feel a great sense of regret for you. Since you embarked on a journey bound for a destination you were destined never to reach. The moment you embarked on this journey, you lost the only person who could have ever unleashed your true potential. And yet there was no way for you to turn your back on his ambition. You have known this for a long time. It is the true source of your despair. He gave me everything. My life, my form, my consciousness, and purpose. How could I possibly deny him his wish? I said to him, "Do not worry. From here on, I shall forge your legacy." How could I go back on my word? Aww. I believe our bet is now settled. I have nothing further to say. Where are you going, Kazuha? He now has neither the ability nor the motivation to cause further harm. Let's give him some time to reflect on them. Oh. When I touched the hilt for the first time, it's as if I was transported to a strange dimension. It was somewhere I've never been. A bladesmith lay quietly on the bed, his frail face barely visible under the moonlight. A newly forged blade lay by his side, listening attentively to his final words. Wow. That was the blade's memory. Indeed.
While in exile in Snezhnaya, the bladesmith eventually learned the truth behind everything that had happened. The Ishin art had been dealt a devastating blow by the desertion of its best smiths. He spent the rest of his life in the forge, not to vent his frustration and hatred, but to atone for his actions. He felt intense regret at being tricked by the Fatui, but he could never again return to his homeland. So he instructed this sentient blade to find a way back to Inazuma, no matter how long or how hard the journey. All he wanted to show was that they once shone brilliantly as blade and smith. So that's the true story. But after that, the blacksmith's intentions were worked by the Tatarigami, slowly turning his proud creation into the cursed blade of today. Right. I believe the bladesmith might never have known that the power he worked with was that of the Tatarigami. The hatred within that power is what sent the blade down its ill-fated path. This blade has committed unforgivable atrocities, but only because it lost its original master. Shame it's too late now. Yes, it is too late. Time would not wait or stop because of his determination. While the world moved on, his ambition remained stubbornly stuck at that. He seems to have calmed down, though. Let's go and check in. When I look back at the past, I can remember the day of my forging like it was just yesterday. I once told him that I would pay any price to fulfill his wishes. Such was the debt I owed to him for giving me the gift of consciousness. But darkness and slaughter numb the mind. Over time, I lost sight of the difference between gratitude and grudge. Not only did I fail to fulfill his ambition, I also defiled it. You are finally seeing reality clearly. Since we agreed to the terms of the bet, I will honor the agreement and release Ame no Mayuya, but I still cannot bring myself to forsake his ambition. It is the entire purpose for my existence. So, may I ask you to help me fulfill the ambitions of myself and my creator? ขอให้คาสนาช่วยให้ความปรารถนาเป็นจริง Hey! Now you're adding yours into the mix too? Jeez, don't push your luck, mister. It has to be done in this order. At least hear what I have to say. And if you don't agree, I will still release Ame no Mayuya as promised. My physical form, as well as the knowledge I possess, should still be of some value to you. His attitude has grown a lot milder. What do you think, Kazuha? Should we give him a chance? Let's hear it. Thank you all. When I was first forged, my maker was already terminally ill. He told me that he had wanted me to have the grandest opening battle. Alas, after that, he never rose from his sickbed again, nor have I ever had the chance to prove myself in battle since. My fights were devoid of any noble meaning. They were merely the next step in my never-ending journey, the next in a long line of transgressions. You are a fine warrior. I would like to request your hand in battle อยากให้คาซึฮะ and experience a true duel between samurai. การต่อสู้ระหว่างซามูไรอย่างแท้จริง Oh? And who would be the opponent? I will release Ame no Mayuya and restore his consciousness. Perhaps after that, you can convince him to commit to a fight with you. You must have plenty of reasons to both hate me and desire a good fight. Understood. Then let's start by waking him up and seeing if he has the stamina and will to fight. ได้สติกลับคืนมาแล้วยูยะ I see. เสียง He เปลี่ยนเลย used my body to inflict harm on others. I utterly despise him and his actions. But since he stayed true to your agreement by releasing me, if a duel can help to set this state of affairs in order, โอเค I am willing to put myself forward. I do not wish to be a mere victim in this. There's no need to worry. We'll vouch for your innocence to the Tenryo Commission. Thanks for your help.
Who knows how this would have ended without your intervention? All right, then let's move on. More Ronin could appear at any moment. We can't stay here. In any case, for a final duel, I think we should aim for a greater sense of... โอเค รับกล่องทำความปรารถนาของดาบปีศาจให้เป็นจริง ไป เอาจริงๆเป็นเควสที่เนื้อเรื่องดีนะ แต่ก็ง่วงมากๆเลยทีเดียวจริงๆ ตรงนี้เหรอ This reminds Paimon a bit of the Crux Clash. ตอนนั้นชิลกว่านี้เยอะ Yep, we still can't let our guard down. Even now, Paimon has a sneaking suspicion that Blade hasn't told us everything. Still, even if he's way past the point of redemption, it's hard not to feel a teensy bit sorry for him. Are you ready? Ready? Okay. Successor of Ishin Art, Kaedahara Kazuha. Successor of Amenoma Art, Amenome Yuya. โอ้อาเมโนมะกับอิชินสู้กันอุ้ยเจ๋งวะ Honored to cross blades with you. It is my honor also. การประลองแบบซามูไรอ๋ออารมณ์เมื่อกี้คือเอฟเฟกต์ของดาบแน่เลย Time to go. Into the wind. Time to go. The wind knows me. เดี๋ยวพี่จะดูก่อนคุณสมบัติดาบยังเหมือนเดิมไหมค่าความแสงลดลง 50% โอเคเหมือนเดิมนะครับ แต่กราฟิกเปลี่ยน Adorn my night. ไม่มีแสงสว่างสวยงาม Wind Strider. Time to go. Thank you for the experience, although he appears battered and broken. In your hands, it seems he's regained a glimmer of brilliance. His sense of savage cruelty has completely faded away. You also fought well. I'm sure he relished the experience. There are a few things that I shall leave him to tell you himself. I must apologize to you for all that has transpired. ดาบขอโทษด้วย You need not seek my forgiveness, nor do I have the right to forgive you on your victim's behalf. It is too late for all of that. I do not wish for forgiveness. I only hope that you will see my transgressions as mine alone and not let them stain the legacy of Ishin art. อ๋อ โทษตัวดาบ อย่าโทษอิชินอาร์ต I strayed far from the straight and อ๋อ narrow พูดผ่าน path, but คา the สึฮะ Ishin art still has a worthy successor in Kaedehara Kazuha. I beseech you, please understand this. Yes, I too trust Mr. Kaedahara to do the right thing. Thank you, successor of Amenoma art. This blade has also told me that he has another wish. He would like to visit the Amenoma smithy. เขาอยากไปร้านอเมโนมะ Maybe we can go back there together. What does he want to go there for? I'm not sure, but I think that all this is about to come to an end. อีกเดี๋ยวก็จบแล้วล่ะ อันนี้บอกผู้เล่นใช่ไหม อ้าวไปลงตีดาบ ครับลงมาตรงผ้า
It's Yuya! You have returned! I am sorry to have troubled you. It's all thanks to them that I was able to return safely. อ๋อแต่นากาโตะน่าจะไม่อยู่แล้ว A prized Ishin blade, turned weapon that controls the human mind. Considering their forging philosophy, this was indeed within the realm of possibility, but I have some good news as well. Ryuji from the Bonton Sango Detective Agency tells me that they've found the missing Mr. Nagato. Really? Is he okay? Yes, badly wounded, but he will live. ยังไม่ตาย And now that Yuya is back, it seems like the final ending to this story. I think I know what you want to do. What's wrong, Kazuha? Is the blade whispering in your ear again? Yes. He said he wants to take control of me for a brief moment. What? No way! How's it? He tells me that he's thought of another way to fulfill his maker's wish. And he assures me that he won't use my body for anything nefarious. I have decided to let him do it. But he... Guess there's nothing we can say to change your mind, huh? แล้วแต่นายเลย Thank you. I will explain my reasons later. Okay. I am ready. Let us begin. Please, stay true to your promise. Oh. My power is almost spent. Without him, my eventual demise is inevitable. But if I abandon the future to give everything I have in this moment, my physical form can be forged anew. Everything? You mean... Yes. The cost is my entire consciousness. You were right. There's nothing that I can accomplish now. But there's still a chance for Ishin art. Once remade, I will be a valuable resource for your studies. Ishin lives on, and its finest hour is yet to come. Even if I am not the one to prove its might to the Shogun, as long as it is an Ishin blade, crafted by Kaedehara hands, it will still fulfill his final wish. Thank you, son of the Kaedehara clan. Over the years, my real name has been forgotten by all. I'm ashamed to utter it, yet it remains strong in my mind. Kagotsurube Ishin. คาโกซุรุเบะอิชิน Is now yours to keep. Rest in peace. สุดยอด สุดยอด คาโกซุรุเบะอิชิน That's why he said it had to be done in that order. His consciousness will disappear forever after fulfilling the bladesmith's wish. สลายตัวเองเพื่อตีดาบอิชินขึ้นมาใหม่ให้อิชินอาร์ตไม่สูญสลายไปนะ Kagotsurube Ishin. It was the first time I ever heard his name. คาโกซุรุเบะอิชิน It seems like deep down he disapproved of his own actions, and thus chose to bury this name deep within his heart. Only in the final moments, before his consciousness faded, was he willing to entrust it. Seems like he really wanted to fulfill his maker's wish. The same fervent ambition that gave him the motivation to keep going forward also fueled the stubborn determination that blinded him to the path ahead. Speaking for myself, I'd rather see him recognize and atone for his mistakes than see him punished for them. เศษสร้างของเทพศูนย์ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ I understand. Perhaps this is a flaw in my personality. I've always been captivated by grand aspirations. Hearing his wish to rival the divine light touched something inside of me, just as the sight of those who fought to repeal the Vision Hunt decree did. Your quest to face the gods and trace your sibling inspires me in the same way.
After everything I've seen, perhaps these pursuits fascinate me a little more than they should. Oh, Kazuha. I will continue to support you from this point on. Know that you will have my assistance whenever you need it. ขอบใจนะ Wait, shouldn't we also go update Kujo Kamaji? Oh, you're right. We need to tell him about the findings of our and it's also time to give him a response to the offer he made me. กลับไปที่เทนริว You've returned. I hear that the issue has been resolved. Though this was a treacherous investigation indeed, we're most fortunate that no lives were lost. The Tenryou Commission has already attended to the danger at the warehouse. The investigation into Amanome Yuya should conclude soon. I do not believe he will be charged with any crime. Wow, you sure kept your ear to the ground. Then we needn't recount all the details again. Now, as to your earlier offer, I wish to give you my answer. Please take a look at this blade. What's this? Kagotsurube Ishin. A weapon crafted using a long-lost blade forging art of the Kaidahara clan. By means of a series of fortuitous events, I was able to recover and restore him. I also promised him that I will continue to study and pass on the secrets of Ishin art. And so, it looks like I will likely continue with my journey across the nations, learning more about this blade as I go. I see. The Kaidahara clan has always been a family of bladesmiths, so it is only proper for me to continue on this path. คาซึฮะก็ยังจะเป็นช่างตีดาบต่อไปแต่จะเดินทางเพื่อศึกษาดาบ Were I to accept your goodwill, I may find myself embroiled in conflicts between the shogunate and Sangonomiya. That would... You misunderstand. That was most certainly not our intent. I am aware, but I still desire to continue walking my own path. Very well. I can understand. Then let's pretend this offer was never raised. However, if you should ever change your mind or find yourself in need of the shogunate's assistance, please do not hesitate to inform me. Great. Thank you for ตอ your นนี้คาซึ generosity. ฮะก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันแล้วเพราะว่าคาซึฮะเดิมเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งซานโกโนมิยะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากทางนั้นเป็นฝ่ายต่อต้านวันนี้จะมาเข้าข้างโชกุนมันก็อาจจะทำให้แบบลำบากใจนะครับว่าต้องแบบอยู่ข้างไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะ Where will you travel to next, Kazuha? I'll probably take to the seas with Captain Beto again for now. As for my next destination, let's see where the wind takes me. โอเคโอ้โหในที่สุดนะครับได้ดาบมาด้วยคาโกซุรุเบะอิชินนี่ไงโอเคเลยนะครับได้พรีโมเจมแล้วก็ได้ดาบมานะก็เป็นของรางวัลจากการทำเควสตำนานน่าสนใจมากนะครับที่เควสตำนานตัวละครมีการแจกอาวุธนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะยังพี่จำได้ว่าไม่มีเลยนะที่ทำอันไหนแล้วมันจะได้อาวุธนะครับไม่มีอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่แบบมีการแจกอาวุธในเควสที่เป็นเนื้อเรื่องถาวรนะครับเนี่ยครับออปชั่นมันเปลี่ยนไปนะครับออปชั่นของดาบสุดท้ายเนี่ยเขาก็สรุเบอิชินนะครับเมื่อโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งลงอากาศถูกศัตรูจะทำให้เกิดฮิลวิ่งเกลสร้างความเสียหายวงกว้าง 180% เพิ่มเวลาโจมตี 15% เป็นเวลา8วิทุก8วินาทีเอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นได้มากที่สุด1ครั้งไอตัวส่วนที่ลดพลังโจมตีไอลดดาเมจครึ่งหนึ่งหายไปแล้วนะครับไอตัวนั้นไม่มีละก็จะใช้งานได้ดีนะครับเยี่ยมเลยดังนั้นมาอัพให้เขาซะหน่อยไม่ค่อยได้อัพอาวุธเท่าไหร่นะนี่คาโกซุรุเบะอิชินนะฮะอัพเลเวลเดี๋ยวนะมาดูให้คาซึฮะลองถือดูนี่ไงนี่คาโกซุรุเบะอิชินนะแล้วก็ประเด็นคือมันจะมีเอฟเฟกต์นะพี่เดว่ามันจะมีสีที่เราเหมือนเคยเห็น
Sounds good to me. เห็นนะครับพี่เดชจะต้องไปสู้กับศัตรูดูนะครับเควสไหนดีเควสนี้ไหมที่น่าจะเจอมอนสเตอร์น้องเรบอกว่าดาบสวยมากน่าจะวันนี้เป็นอาวุธ5 ดาวประจำตัวคาซึฮะแฟชั่นสุดๆใช่ไหมใช่คือแฟชั่นแล้วเนื้อเรื่องก็ยังแบบสตอรี่อะไรทุกอย่างคือมาครบมาเต็มนะฮะพี่เดว่าเจ๋งมากเลยเนื้อเรื่องมันส่งนะฮะเรายังตีบวกไม่เต็มที่เลยนะทาโกสุรุเบะนี่ดาบมีเอฟเฟกต์โอ้ยตายแล้วอ๋อพี่เดรู้แล้วเอฟเฟกต์อันเนี้ยก็เป็นการแสดงว่าเขาสามารถจะปล่อยบัฟออกมาได้พอปล่อยเสร็จเอฟเฟกต์หายแล้ว8 วิก็จะกลับมาใหม่อย่างนี้แน่เลยทำให้รู้ว่าอันเนี้ยสามารถจะฟันออกมาแล้วติดบัฟได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ได้ขอเช็คสต็อกนิดนึงอัพให้เขาอีกหน่อยไหมเลื่อนป้าเลื่อนขั้นต่อ50/60โอเคยังไปต่อได้60/70โอเคไปต่อไม่ได้แล้วนะครับหยุดแค่นี้ก่อนไปลุยนี่ไงโอ้โหมีสีแดงออกมานะครับแล้วก็จะมีบัฟแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยแล้วรัศมีกลับมาอีกแล้วนะครับเดาว่าน่าจะได้อีกแล้วนะครับเราก็ใช้อันนี้ลองทดลองดาบในการทำเควสรายวันไปเลยนะเพราะยังไม่ได้ทำเลยน้องเรบอกว่าเหมือนตัวดาบทำมาช้าไปตัวคาซึฮะมาก่อนนั้นมากดาบประจำตัวเลยกลายเป็นดาบหานที่ดูเป็นดาบเมืองมอนมากๆใช่ดาบฟรีดอมนะครับมันเป็นดาบชำนาญธาตุด้วยนะความเร็วทะลุพิกัดอันนี้มันจะไม่ได้ใช้ดาบหรือเปล่าว้าวปึ๊บเนี่ยรัศมีหายจริงด้วยก็คือพอเราได้บัฟอะครับ8 วินาทีรัศมีจะหายไปถ้ารัศมีออกมาใหม่ไปไหนถ้ารัศมีออกมาใหม่ก็แสดงว่าสามารถจะบัฟได้อีกเป็นเทคนิคที่เอฟเฟกต์สวยแล้วก็ใช้ในการสื่อสารเรื่องของบัฟได้ดีนะครับโอเคไปทางไหนต่อนะวับนะอีกหน่อยอีกอันอีกเควสอยู่ไหน3แล้วเหรออีกอันอยู่นี่แล้วเหรอน่าจะเป็นแบบนั้นมอนสเตอร์อยู่แถวไหนนะ
Time to go. นั่นไงอ่ะตอนนี้มีรัศมีใช่ไหมเดี๋ยวลองตีธรรมดาดู It's my lucky day. นี่ไงสีแดงๆออกมานะครับแล้วก็ดูเนี่ยรัศมีแดงที่ดาบไม่มีแต่มีเครื่องหมายบัฟขึ้นมานะครับถ้าครบ8 วิรัศมีก็น่าจะกลับมา Time to go. นี่ไงกลับมาอีกแล้วนะครับบัฟ Wind strike. ก็คือทุก8 วินะครับบัฟมีสิทธิ์ผล8 วิแล้วก็ดีบัฟได้ใหม่ด้วยการแค่เคาะศัตรูนะโจมตีก็โอเคนะที่เรียกว่ามันสามารถบัฟได้อย่างต่อเนื่องดีนะครับกลับมาแล้วนะครับแต่จะออกมาเมื่อโจมตีศัตรูพุ่งลงไหนดูดิต้องโดนศัตรูนะถึงจะเอาบัฟมาใช้ได้นะฮะน่าสนใจอันนี้คือส่วนของเควสคาซึฮะนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เดชยังจะไปต่อกับอีเวนต์ดีลุกนะฮะอีเวนต์ของพี่ดีลุกแต่เดี๋ยวขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแป๊บWherever in this world I roam, I carry memories of my home. This blade, it is the last link I have to the land of my birth.มาแล้วนะครับมาแล้วเอาป้ายลงก่อนปั๊บโอเคต่อเนื่องกันจริงๆเลยนะในวันนี้นะฮะโอเคจะบอกว่าไม่ได้ใส่อาร์ติแฟกต์ป่ะนะอ๋อโอเคใส่อยู่ปกติดีนะครับ Time to go. แล้วเราสลับเฮโซออกแป๊บหนึ่งนะครับเอาคาซึฮะกลับมาไหนๆก็ต่อเนื่องนะครับนี่มาไปกันต่อนะครับที่เราทำบทเมเปิลเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเสร็จสิ้นนะฮะก็ดีแล้วก็ดีนะที่การแจกอาวุธเนี่ยมันอยู่ในเควสตำนานพี่เรียกว่ามันดีจริงๆแล้วก็เวลาคนมาเล่นทีหลังก็จะได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นอีเวนต์แล้วมันก็จะไม่ทันใช่ไหมอยากให้ต่อไปทำแบบนี้เอาอาวุธเอาอะไรมายัดใส่ไว้ในคอนเทนต์ถาวรก็ดีเหมือนกันนะครับต่อไปเราจะไปดูสงครามที่แฝงเลนกันสักทีครับถึงเวลาแล้วกับพี่ดิลุกนี่ปะความลึกลับในห้วงอดีตไปยังดอนวานารีมันยังไงกันมีน้องบอกมาว่ามันไม่ยาวเท่าไหร่สำหรับอันนี้แต่เมื่อกี้นี่ก็เรียกว่าเราจัดกันไปร่วมเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะฮะ ถ้าเราไม่กดสคิปเนื้อเรื่องนะครับก็ยาวอยู่นะเควสคาซึฮะก็ไม่สั้นนะ 1.5 ชั่วโมงต้องมีนะถ้าไม่ได้สคิป
Good day to you both. It's been quite a long time. You're looking well as ever. Hi, Adeline. Adeline. To what do we owe the honor today? Important business to discuss with Master Diluc, I presume? คือตอนที่เราเข้าเกมมานะครับแล้วก็แพทอัปเดตมันไอตัวกิจกรรมนี้มันเข้าเนี่ยเขาจะมีบทพูดไพมอนพูดถึงเรื่องว่าน่าจะไปที่ดอร์มานารีเพื่อทำน้ำองุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยต่อเนื่องนะครับแล้วสคริปต์อันนั้นก็อาจจะตอนนี้เขาไม่ได้รีพีทให้เราฟังมันก็เลยอาจจะดูงงจริงๆคือสคริปต์เนี้ยเกมมันออโต้เพลย์ตั้งแต่เราเข้าเกมมาเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้และในวันก่อนหน้านี้นะครับเราก็จะตอบว่ามาเพื่อทำน้ำองุ่นนะ That's right. Adeline, since we've run into you, maybe we could just get you to help us with this one. We always miss the winery's discount grape juice, so this time we decided to come here early. น้องเรย์บอกว่าดีเลยครับถ้าเป็นอาวุธกิจกรรมคนมาทีหลังหาไม่ได้แล้วใช่นะครับเรามาเพื่อจองนะการทำน้ำองุ่นราคาพิเศษของ winery. Can you reserve a bottle for us? We'll pay a deposit. Just name the price. Of course I can, and no deposit necessary. But I'm afraid you might be in for quite a wait. Dawn Winery's discount grape juice takes a long time to make. Every summer, Master Diluc handpicks 2 barrels of the finest grapes to turn into juice. What? Why sell the good stuff at a low price? Master has never explained his reasoning. If I had to guess, the discount could be a marketing technique. Special deals always attract customers. Perhaps Master hopes to increase the popularity of fruit juice so that people have more options when it comes to drinking. It makes an ideal alternative for the heaviest drinkers because they won't get drunk and start causing mischief. At the same time, those who don't drink alcohol get the chance to try something new. ทำน้ำที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับและจะไม่ทำให้ธุรกิจของ winery แย่ลงหรอก Master Diluc isn't all about money. I think he would prefer to see people drinking in moderation than chase bigger profits at any cost. Imagine if everyone could just enjoy a nice glass of wine and have a good time while keeping their wits about them. Wow, Master Diluc's such a thoughtful guy. So, is Diluc picking out this year's grapes right now? Not just yet. He has a few more issues to sort out first. If you're interested, I'm sure Master Diluc would be delighted to see you and hear your thoughts. ปัญหายุ่งยากอะไร As you know, whenever Master Diluc catches wind of any unsavory guests showing up in Mondstadt, he takes it upon himself to go and greet them in person. It's this. He should be somewhere near Falcon Coast. Falcon Coast I'm น่า not จะ sure ไปจัด how การ long เหล่า he'll ร้าย be. แหละ In the meantime, would you like to take a seat inside? I have to stay here and wait for some other guests, but Hilly and Mako will be glad to take care of you. Unsavory guests? What is that supposed to mean? งั้นไปรอในรีลุกใน winery กันเถอะ But Paimon won't feel kind of bad if we're sitting in Diluc's house. Let's go to the Falcon Coast ไปช่วย and ดี have ลุกดีกว่า Diluc sort out his issues. ก็ได้ Although Diluc is super strong, surely he'd appreciate a little support. If you're happy to help, that would be wonderful. Master trusts you after all, and you're both very capable. I know he'd appreciate a helping hand. No biggie. The sooner Master Diluc is free, the sooner we can get a taste of that delicious grape juice. Come on, let's go to the Falcon Coast. Falcon Coast ไปช่วยดีลุก ไหน Falcon Coast นี่ไงอุ้ยมีอะไรสีแดงๆด้วยนี่เต่าเหรอ Is that a camp over there? ตกใจนึกว่าเต่า Camping out in the wild? Huh. This tent doesn't look like it belongs to Diluc. Maybe it's an adventurer camp. Oh, there's a piece of paper and a notebook over there. Let's read them. เรียน Dark Knight Hero ปรากฏการณ์ผิดปกติในปีนั้นได้อุบัติขึ้นอีกครั้งแล้วโอเคคราวนี้กระแสพลังถูกกระตุ้นมอนสเตอร์ในบันทึกก็ถูกปลดปล่อยอีกครั้งคุณคงเป็นคนแรกที่มาถึงฉันต้องไปรายงานผู้เกี่ยวข้องให้ทราบก่อน Judging by the tone, it seems like this was written by someone Diluc knows well. Let's call him Diluc's friend for now.
Deluxe Friend เพื่อ Deluxe แล้วกัน Saw something bad happen, wrote a note for Master Diluc, and then left. Huh. Isn't that pretty irresponsible? What if someone else had seen it? Now that Paimon thinks about it, you know that strange ley line deposit on the beach? นี่ไง Strange Ley Line ก็คือเลไลน์สีแดงนะก็คือปรากฏการณ์ผิดปกติที่เขาพูดถึงใช่ไหม Other than that, everything seems fine here. Do you want to read Diluc's friend's notebook too? If not, let's head over and take a closer look at the ley line deposit. บอกเธออยากจะอ่านไหมเราต้องลองอ่านสิไหนลองอ่าน There are 2 notes here. อ่านบันทึกแรกครั้งก่อนที่กระแสพลังผิดปกติปล่อยมอนสเตอร์ดุร้ายก็เป็นเวลากว่าหลายปีดาร์กไนท์ฮีโร่สามารถคุมเวลาได้อย่างแม่นยำล่อมอนสเตอร์หลายตัวไปยังที่โล่งเพื่อกำจัดพวกมันเป็นกลยุทธ์ที่ดีกำจัดทีละตัวแซงทำว่าบาดเจ็บเพื่อล่อกำลังหลักของ Abyss Order หลังจากนั้นก็เผชิญหน้าแบบตัวต่อตัวเป็นการโต้กลับที่เยี่ยมแต่ในแผนนี้ก็เป็นปัจจัยไม่แน่นอนมากเกินไปเหมือนดาร์กไนท์ฮีโร่กล่าวไว้ว่าไม่สามารถเสี่ยงแบบนี้ได้ทุกครั้งการจัดการต้องปัญหาและป้องกันไม่ให้เกิดแบบนี้เป็นวิธีแน่นอนที่สุด Didn't follow all that. แล้วก็อ่านบันทึก2 There are 2 notes here. ยังมีความลับอีกมากในกระแสพลังคนธรรมดาอย่างพวกเราไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นหากดักไนท์ฮีโร่ต้องต่อสู้กับ Disorder เวลานานก็ควรทำความเข้าใจให้มากกว่านี้ได้ยินว่าหัวหน้าทีมสืบสวนก่อนสวินฟาวเนียสเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จหัวหน้าทีมสืบสวนเหรออาเบโดปะเขาก็ไม่เหมือนกับลิซ่าที่สนิทสนมกับรักษาการผู้บัญชาการเราน่าจะสามารถถามคำถามบางอย่างจากเขาโดยที่ทางก่อนสวินไม่รู้ทางด้านไนท์ฮีโร่สามารถสอบถามปัญหาเทคนิคเกี่ยวกับกระแสพลังได้ฉันจะส่งจดหมายไปที่แคมป์ภูเขาดราก้อนสปายอาเบโดชัวร์ Sounds like it was talking about Albedo. เคยส่งจดหมายให้อาเบโดเหรอโอเคอันนี้ก็คือบันทึก2 อันนะครับแล้วก็อันนี้หรือเปล่านี่ไงอุ้ย Whoa! Where did all these monsters come from? Wait Hey! a second. ดีลุกก็มา Huh. He looks kind of different than usual. Look at him go! So focused and full of energy. So this is Captain Pyro when he's in top form, huh? กระแสพลังแสดงถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอีกครั้งหนึ่ง Hey, you're right. Now that Paimon looks more closely, this Diluc does look younger than usual. But what happened back then? Why is he fighting here? Guess we can just ask him about it when we see him. What should we do now? ดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกัน Okay, let's see how young Diluc used to fight. เราต้องเป็นคนเล่นหรือเปล่านะใช่แน่เลยอันนี้ไงได้ลองใช้สกินทดลองใช้นะครับนี่เข้าใจนะให้เล่นตัวเดียวด้วยไหนขอดูหน่อยสิให้ดาบวูฟมา90นะครับให้ดีลุกสกินใหม่มาลองใช้ดูหนุ่มลงนิดดูหนุ่มกว่าเดิมนิดนึงโนเบลสอีกแล้วกลุ่มดาว3อีกแล้ว81.8เหมือนคาซึฮะเลยมาตรฐานใหม่เหรออาร์ติแฟกต์เป็นยังไงอัตราคิฟื้นฟูไม่ใส่ถ้วยไฟด้วยเดาพี่เดชเดาว่านะเขาน่าจะใส่ถ้วยโจมตีหมวกอัตราคิแล้วก็นาฬิกาฟื้นฟูพลังงานอันนี้เดานะครับเป็นมาตรฐานใหม่ของตัวละครทดลองหรือเปล่าFlames, purge! The fight is over. Diluc wiped the floor with them. Guess some things haven't changed. So is there any actual danger here? It looks like it's only these illusions from the past. ดีลุกตอนนี้ก็น่าจะมาที่นี่แล้วนะ So Diluc's already called it a day? Will more monsters come out if we go up to that weird ley line deposit again? If it's like the other ley line deposits we've seen, then it should have disappeared now that all the monsters are defeated. ไพมอนอยากรู้เกี่ยวกับกระแสพลังผิดปกติเหรอ No. Paimon's just a little worried is all. What if someone passing by gets curious, comes to check it out, then suddenly, yeah! A
A monster jumps out and clubs him over the head with a swish and a smash. ทำไมใช้คำเรียนเสียงประหลาดจังเลยล่ะ Because it sounds more dangerous that way. Anyway, we came here to help D-Loop, didn't we? So let's stick around a little longer and make sure this place is completely safe before we head back. ไพมอนก็ดูมีความรับผิดชอบเหมือนกันนะเนี่ย Not really. Paimon just wants some บท fancy พูดเยอะมากนะ grape ก็ดีเหมือนกัน juice. Come on, let's finish what we came for. When we get the grape juice, you can have some of Paimon's half. ปลดล็อกแล้วสงครามที่แฝงเลนใช่ไหมนี่เขาท้าทายก็คือจุดนี้นะครับพรีวิวคอสตูมอันนี้ขายนะแล้วก็กิจกรรมนี้คำอธิบายกิจกรรมนะครับระหว่างช่วงจะมีการเปิดการท้าทายใหม่ทุกๆวันฮะแล้วดูเควสหายไปแล้วนะครับเควสหายไปแล้วของดีลุกที่เพิ่มขึ้นมาก็น่าจะจบแล้วนะครับลองเข้าไปท้าทายดูนี่ไงเปิดมา2อันแล้วนะครับอันนี้ยังไม่เปิดอีก5อันนะครับก็น่าจะต้องกิจกรรมนี้เหรออีก17วันอีกนานเหมือนกันนะครับยังมีเวลานะครับโจมตีตัดสินรุนแรงถ้าไม้ตายตัวละครสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% สำเร็จการต่อสู้อันดุเดือดในโหมดต่อบทสุดชีวิตเพื่อปลดล็อกสุดชีวิตเหรออันนี้อะไรรายการที่ต้องเปล่ายามเปลวเพลิงลุกลามทั่วท้องฟ้าระเหยละลายเพิ่มขึ้นมีบัฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอฟเฟกต์ศัตรูใกล้เคียงเนี่ยน้ำแข็งอันนี้หุ่นยนต์เหรอพรีวิวรางวัลนี่พรีโมเจมนะครับโหมดสุดชีวิตก็จะปลดเส้นทางสู่ความพินาศนะครับเพื่อเป็นการทดสำหรับเราที่อยากได้แค่เพชรเนี่ยเราเล่นแค่โหมดอันตรายก็พอนะครับถ้าเราเล่นโหมดสุดชีวิตจะปลดล็อกเส้นทางสู่ความพินาศซึ่งน่าจะยากขึ้นเพื่อให้ได้ท้าทายตัวเองนะครับดังนั้นสายเก็บเพชรก็ไม่ต้องเล่นยากมากก็ได้นะครับเลือกระดับความยากนี่ไงอันตรายยากลำบากสุดชีวิตกำจัดศัตรูที่แข็งแกร่ง1ตัวใช้ท่าไม่ตาย6ครั้งใช้ท่าไม่ตาย6ครั้งก็ศัตรูที่แข็งแกร่ง1ตัวพี่ได้เอาแบบง่ายแล้วกัน ลองดูโอ้ยมันออกมาตรงนี้เลย One with nature. Things are about to get dicey. กำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งไปแล้ว1ตัวอยู่ไหนล่ะศัตรูที่แข็งแกร่งเนี่ยเหรอเรียบร้อยแล้วเราต้องไปให้สุดครับ ไม่เราเป็นสายไปน้อยๆอยู่แล้วน้องเรเล่นน้อยๆค่อยๆเอาเพชรไหนดูซินี่ไงพรีวิวรางวัลเรากดเข้ามาแล้วกดที่พรีวิวรางวัลแล้วกดรับเนี่ยครับวิธีรับรางวัลอยู่อย่างนี้นะเนี่ยได้แหละเพชรเนี่ยได้แหละตรงนี้ไม่เอาก็ได้ นะครับเนี่ยเส้นทางสู่ความพินาศก็จะทำให้ได้แร่เพิ่มอันไหนเลขของวันที่2น้ำแข็งใช่ไหมเนี่ยพี่เดชเอาแบบแรกอันตรายยากลำบากสุดชีวิตเอาแบบนี้นะฮะ3ตัว This is order. ศัตรูที่แข็งแกร่ง3ตัว Solidify. Dissipate. Out of my way. Into the wind. คือตัวไหน Clouds high. คือตัวบอส I will have order. Quietly now. Our bond is strong. Lightning terrified. พวกนี้แน่เลยศัตรูที่แข็งแกร่ง Order guide you. เรียบร้อย3ตัวง่ายๆนะครับได้แล้วเพชรแล้วก็กดที่พรีวิวรางวัลนี่ไงได้แล้วนะครับเพชรสำหรับ2วันนะครับดังนั้นก็เหลืออีก Time to go. ก็ถือว่าเป็นที่แจกเพชรที่ดีนะครับเหลืออีกเนี่ย
60ใช่ไหม60เพชร5อันก็อีก300เพชรก็มาเก็บกันได้นะครับไม่ยากเรียกว่าเล่นโหมดง่ายก็เก็บเพชรได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมอีเวนต์รอบนี้นะครับที่เรียกว่ามีทั้งตัวการได้ทดลองใช้สกินนะครับก็น่าจะแค่นั้นเองเพราะว่าดูแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเควสโผล่มาให้กลับไปหาดีลุกได้น้ำองุ่นหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีนะครับมันไม่มีเควสต่อละเหมือนมันจบไปอย่างนั้นแหละไม่แน่เดี๋ยวตอนท้ายของกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะมีเควสงอกขึ้นมาให้เราไปคุยกับดีลุกแล้วก็ได้น้ำองุ่นปิดสตอรี่ให้สวยงามก็ได้ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะมีหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับยังต้องมีอีกน่าจะ 5-6 วันกว่าจะเปิดมาทุกอันนั่นเองนะก็เดี๋ยวมีโอกาสก็อาจจะมาลองดูกันในสตรีมอีกครั้งยังไงวันนี้พี่ได้คิดว่าก็สนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ทำเควสคาซึฮะกับดาบปีศาจที่จริงๆแล้วคืออะไรนะคากดซูรุเบะอิชินนะครับก็ชื่อดาบที่แท้จริงนะครับก็ได้ออกมาแล้วก็สวยงามนะครับไม่ต้องรีบเล่นทีหลังก็น่าจะได้ดาบเหมือนกันนะครับมันแอบอยู่ในเควสตำนานดีมากเลยนะครับอยากให้เป็นอย่างนี้เยอะๆจะได้มีอาวุธนะครับเพิ่มเติมของตัวละครโดยไม่ต้องไปกาชาด้วยนะครับก็เป็นแนวโน้มที่ดีพี่เด็กคิดว่าแล้วก็ได้มาเล่นอีเวนต์เรียกกิจกรรมแล้วกันสงครามที่แฝงเร้นนะครับก็หลังจากคนเล่นเกาะกันหมดก็อย่าลืมมาเล่นอันนี้กันนะครับตอนนี้ก็คอนเทนต์ของเกาะเนี่ยอีก26วันนะครับเรื่องเปลือกหอยสำหรับของดีลุกนี่17วันแสดงว่า10วันสุดท้ายยังจะมีกิจกรรมอะไรมาต่อหลังสงครามที่แฝงเร้นนะครับก็อาจจะเป็นพวกเลไลโอเวอร์โฟลหรือว่าเป็นกล่องของขวัญอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในวันนี้พี่เด็กคิดว่าสตรีมกันมาแบบเต็มที่พอสมควรนะครับยาวกว่าที่คิดไว้มากเลยก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แวะมาชมกันยังไงถ้าชอบคอนเทนต์นี้ก็การกดไลค์ให้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่เด็กก็ขอบคุณนะครับและถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือไลฟ์สตรีมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เวลาพี่เด็กไลฟ์หรืออัพคลิปจะได้ทราบนะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณภูวิทย์น้องเรนะครับแล้วก็พลอยด้วยทุกคนที่เข้ามาชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้าสวัสดีครับ